Ay, ano, Marcel. Ay, wait lang. Pahata. Saan? Okay na, okay na. Hindi eh. Hindi. Pwede. Hindi. Baka magkamali kayo ng pindot sa nurse ha, hindi si Sed yung nurse niya na. Yun na. Uy! Ano ba to? Ano ba to? Kagising ko lang. Tangina naman. Gago, tol. Tama ba? Dalawa pala nurse sa base, tol. Sino? Kabilaan yan. Serious na dapat ano yun? Abay. Wait lang, what? Ba't parang yung GL dito di na nagko-comment? Hindi nga narinig yung presensya niya, pre. Hindi marinig yung boss. Para nga sa bundok. All-star ka ba ha? Di ka nagko-command? Porket di nag-event? All-star ka? All-star ka. Nag-i-event. Wait lang, tol. Hindi pa yata, wala pang party. Dito ka na lang, tol. Ready lang. Wait lang po. Wait lang. Ready lang, wait lang. Huwag ka na kasi mag-heater ops. Tanga na naman eh. Nakakaagaw pa ng kills, no? Tara, pula nga tayo, pre. Pula muna. Tara, baba tayo, par. Baba tayo. Patian tayo, basta. Patian. Tapos palalaligad, pre. Tara, diretso tayo pa Epen, ha. Okay, ikot lang. Okay, salpok lang dyan kung mayroon, pre. Diretso. Buka, par, buka. Niris muna. Okay, niris lang muna. Tawid. May mga nabypass sa likod, ha. Okay, palinis agad. Recover, reson muna tayo dito sa gitna. Ready. Sige, recover. Tara, tulak. Epen. Hatak na Epen, pre. Tapal sa kartel sa galing Epen. Tatapal lang. Gago, Gino yung kaliwa. Palinis ako. Road. Okay, roadside pa mga bossing. Roadside pa. Solid yung wave na yun ah. Wala kami napatay ni Boss Mike's ah. Oo nga, no. Nasa harap kami parehas eh. Nasa harap kami parehas. Dapat ka. Puta, dalawang gather decks, par. Paldo na. Pati yung dalawang episode patay eh. Kaya ready. Wait lang, antayin lang, par. Kaya hindi natin kasabay ka. Okay na kami. Ready. Tara, pink tayo, patiin muna, boss. Lilinisin muna hanggang tower side, ha. Meron pang bandang fence, ha. May bandang fence pa. May kadikit, boss, ha. Galing pa tower, ha. Hashira lang yan, ha. O, tutok pabalik ng TN, ha. Boss. Tutok pabalik ng TN, ha. Likod pa daw. Galing TN, nakatigil pa TN. Road, pre. Okay, linis pa to, par. Linis pa to, par. Okay, hit pa. Okay, cartels na yan, ha. Discarte na lang, extra. Base tayo. Ready pa. Okay, pabulang. Putang ina mo, kagulo dito, man. Ready. Okay, pabulang, ha. Wait lang po. Rekas lang. Ready. Wait pa. Tara, pula tayo, bossing. Baba tayo, bridge, ha. Pre, hard left tayo. Akunin na, sakupin natin roadside, ha. Sasakupin roadside, ha. Tapal kanan. Okay, dyan pa yan, pre. Diretso. Linis, lawa agad tayo, par. Lawa agad. Iwas likod lang, ha. Ready. Tara, patiyan na. Kalat, ha. Buka, boss, ha. Buka. Pa-Epen. Lower MP, Epen. Pre, diretso. Linis agad, par. Sige, walang tao sa likod nyo. Sagad tayo ng Epen, pre. Diretso lang yung wave, par. Habang wala nagpo-port. Diretso lang, par. Sagasa. Road pa. May road side pa, mga bossing, ha. Linis lang road, ha. Linis pa road, ha. Okay, palagpa, boy, tol. Diskarte pa, Mike, ha. Okay, palagpa, pre. Gago, baba, pre. Okay, palagpa. Sige, pwede ka umangat slide, ha. Papalap ka. Slide pa ka. Okay, ready lang. Copy, pre. Ilang seconds yan, Spang? Wait lang, ha. Wait Yes. lang, ha. Si Waki, kaya na sa'yo, Waki. Okay pa rin kami ah. Low MP pa rin ah. Blue tayo manggaling, pare. Blue tayo. Tara, lob MP tayo. Lob MP. Baba tayo dito sa gitnang bypass, ha. Unang bypass tayo, bababa, ah. Tapos palower MP para. Kalat, ha. Palower MP. Kalat palower MP, mga boss. Linis. Lower MP tayo magwe-wave, pre. Palubak. Astig lang to, pre. Lubak side. Palubak, par. Walang atras, pre. Nasa cylinder, oh. Nakasandal lang. Palinis ako.
Gaya, angat kayo MP slide. Ngayon na, angat MP slide, pre. Huwag kayo tumambay dyan. Angat MP slide. Ready. Kalahati lang, ha. Kalahati lang. Ready. Tabal ilalim. Atin to. Tinawat. Okay, labas tayo left side, pre. Unahin natin Face KC. pa, Labas. ganun. Baba lahat. Ilalim, pre. Left tayo. Left. Boss, naka-hold na yung left, pre. Angat ulit. Angat. Tapal sa money, guys. Angat. Gago, may hashira doon. May hashira, pre. Ready lang muna, boss, ha. Huwag tayo pesa pag malapit sa portalan. Base lang po. Ready lang mga boss. Kaya pabuo. Wait lang. Mga hater, boss. May naiwan pa ba? Pasabi ako, ha. Ready. Tara, dilaw na. Tara, pasok mid. Huwag mataranta. Pasok mid lang, ha. Tatapa lang, ha. May kadikit, pre. Yung lay champion, ha. Ready lang, ha. Okay, tatapa lang tayo, pre. Love lang tayo. Kalma, huwag yung, pre. Choke nyo. Tutok ilalim. Gunner in. Abante na tayo. Nahold na taas, pre. Maliliguran tayo, PR. Labas na tayo. Maliliguran din naman ang PR, pre. Diskarte na lang sa gitna. Par. Diskarte na lang sa gitna. Okay, linis gitna. Ubus pa, pre. Linis pa. Okay, diskarte pa, wake, pre. Palag pa. Gago, ubusin mo pa, Spong. Kitambuli mo. Palag pa. Ready. Tama na, parang delay yun sa akin. Exit lag ba yun? Base lang, ha. Ready. Hindi na pas ng mga stick, ha. Uy, pa kami dito. Saan tayo dyan? Loob. Tara, dilaw tayo. Pasok mid lahat. Pasok muna mid lahat, ha. Patanawan stage tayo, boss. Tanawan stage. Balik likod. Maliliguran tayo. Balik likod. Labasin natin to. Labasin clashing grass. Labas. Paawat ako right side, ha. Maluwag left. Left muna lahat bago mag-right. Okay, diskarte kayo dyan sa gitna, Wakib. Pre, may cartels pa. Gago, mayroong ligaw. Si Burst. Okay, diskarte pa, boy. Laban na lang. Base lang muna, ready lang. Pabuo. Ready lang muna. Tangay na sa gasa. Walang makikipag-clash dyan. Ready lang, ha. Pabuo lang. Gagulo ko lang. Tara, ready. Puti tayo. Puti pa dyan. Puti pa dyan, ha. Papansin ako ng blind spot sa dyan, ha. Yung left side, ha. Linis na to. Niris lang muna. Sige, diretso lang sa gasa lang. Iba setter pa, iwan tayo likod. May THC. Iba setter, babalik likod, ha. Linis likod tayo. Ha. Okay, tawid sa rampage, pre. Hanggang NN mismo. Putang ina mo, ba't may lokal doon yung rampage sa ano, ha. May ibang port ng ipit. Base tayo, ready. Isa pa, pabuo lang. Regas lang muna mga bats, ready lang. Wait pa po. Ready. Okay na mga hater, pre. Green tayo, Pacific Road. Green Pacific Road, ha. Tara, bababa, boss. Baba, taas lang ulit, taas lang, ha. Kalma. Tara, wave tayo left side, pre. Go na dyan, pre. Pa dyan, ha. Pre, ang dami niyong binabay pa. Sasagad tayo, lover hydra, pre. Blind spot sa left, pre. Ang dami nakapesto lagi dyan, oh. Palinis. Salpok, boss. Wala to, pre. Tawidan nyo, tawid. Tawidan nyo lagi, pre. Huwag kayong bumalik, Tawidan nyo yung kalaban. Tawid. Pag pay time pa. Kaya laban pa, boy. Kaya palag pa po. Tawidan nyo lang kalaban, pre. Bisa. Puti pa. Ready. Wait lang. Yan tayo pa. Copy. Pa-update lang ang mga hitter ba sa wait lang, ha. Ready. Wait. Tara, pink tayo. Pink pa mid. Right side tayo, pa Hydra. Diretso tayo, right side pa. Okay, linis na dyan, pre. Lubog grasside, ha. Ang dami pa grasside, ha. Sila drin, ha. Okay, linis na to. Sagad tayo generator, boss, habang wala nagpo-port. Salpok sa TD. Wala to, awat TD sa road, par. Palinis ako. Sabay nyo para, disaster pa. Harap pa rin, pre. Harap pa rin. Abante. Okay, diskarte pa, wakay, pre. Gago, nadukot ka. Palag pa po. Okay, laban lang ba yung mga bossing? Laban lang, ha. Base tayo, ready. Diskarte pa dyan, kaya klip, ha. Base tayo. Ilang seconds pa yan, kaya clip. Ready. Wait lang, kati. Pabuo lang po, wait lang. Okay, ready lang.
Okay, wait pa. Boss, green tayo. Pa-upper hydro bypass, boss. Upper hydro bypass tayo. Upper hydro bypass. Stop muna, pakapalan dito. Ready lang ha, kalma konti ha. Wait lang ha. Kaharap, harap. Wala to, pre. Dakot to. Hanggang dulo. Tara, wait lang ha. Tara, baba na lower right. Drop pa dyan. Paenen tayo, mag-wave. Paenen. Paenen, mag-wave, boss ha. Paenen ha. Diretso enen. Tara, pamid nga. Kalata. Left and right tayo, boss. Left and right, diretso lang, pre. Yung hitable muna, pre. Yung hitable tayo, par. Baba agad, tas tutok taas ulit ha. Pinanggalingan tol ha. Pinanggalingan side naman, par. Kaya diskarte pa, pinanggalingan side pa ang diskarte, mga bossing. Palag pa po. Kaya laban pa. Palag pa. Abase lang muna, ready lang. Par. Inbulan natin, pre. 2 dex gunner natin ha. Try natin makipag-inbulan na. Wait lang, ready. Nakamatay ko lang. Copy, pre. Try natin inbulan, par. Pares naman dex gunner yun. Hawakan ako ng board niya eh. Hindi ko tinatamaan. Tinedit lang kasi yung item eh. Aray mo. Ready. Nice lang. Pasabi pag goods na, Max ha. Ready. Buhay na, pre. Tara na tayo, pink pa Jen. Pink pa Epen. Dali, dikita niyan. Pink pa Epen, dikita na. Legions lang yan ha. Mabilis lang yan ha. Dali, nandiyan na PR likod nyo. Dire-diretso lang hitter ha. Nandiyan na PR ha. Delay natin likod ha. Tara, paling likod. Pwede pa bumawas dito, pre. Paling paligod, pre. Paling paligod ha. Okay, diskarte pa, Mike ha. Palag pa. Okay, palag pa. Para pag may nag-report sa likod ha, dire-diretso lang yung hitter, pre. Delay lang namin. Unahin natin front. Balikan na lang natin para makadagdag kills pa. Base lang po. Get ready. Shells pa, 5. Nakamatay ko lang. Copy, pre. 1. Worker pa rin. Copy. Ilan pa yan, Mike? Boy, lang, ako. Wait lang. Ready. Wait lang ha. Tara, pink na tayo pa worker. Pink pa worker na to. For clean up na to, buka ha. Luwag sa right ha. Luwagan yung right side ha. Diretso. Linis. Linis ha. Diretso lang. Sige, palag pa yan. Diskarte pa, Mike. Subos pa yan, pre. PR nag-wave. Cartels nag-wave din. THC, nalikuran nila yung cartels. Yape, pre. Base lang muna. Cartels na lang ata matira doon. Wait lang ha. Ubus pa yata. Ready. Okay, ready lang muna, mga basa. Wait lang. Okay, wait lang pa. Ready. Wait. Dilaw tayo. Pa-epe na. Lubog left grass agad ha. Kuha left grass agad ha. Tapos linis na iba ha. Kanya-kanya side na. Salpo ka. Stig na lang yan, boss ha. Palinis na ako ha. Okay, wala na bypass sa likod ha. Pry front tayo. Hawak ko roadside, pre. Diretso. Pa. Right. Road naman. Sige na dyan pa roadside, pre. Roadside pa. Diretso lang yung bay, par. Okay, linis lang harap. Pre, yung mga nasa cylinder. Diretso na tayo lower MP, pre. Lilinisin pa to. Lilinisin na lang harap, pre. Pry front na lang tayo pag ganyan, par. Pry front na lang. Kaya palag pabuhay ha. Base lang po. Okay, basing. Labanan natin inbulan, boss ha. Wait lang ha. Ready. Yan tayo lang po. Wait lang. Tara, pink na pa worker. Dali, dikitan to. 2 gildo ha. Buka sa kanan lang. Nasa left kayo lahat ha. Hatak ko right side ha. Okay, buka lang inyo lahat yan, pre. Legit, diretso lang. Okay, dikitan lang, par. Sabay nyo pa, pre. Loke pa. Sige, hatak pa gitna, par. Linis pa to. Okay, linis pa to. Okay, palag pa ba, pre? Palag pa. Base lang muna, isa pa. Okay, diskarte pa ba? Buhay ka pa dyan, Wax? Patay lang. Palag pa ba eh? Patay. Base tayo. Pansinin nyo lagi yung mga nasa cylinder sa worker, pra. Nakasandal lang kadalasan dun.
Ready lang. San side yan, Mike? Wait lang ha. Ready. Ikaw, MP. Kakamatay ko na. Lower MP. Copy. Sige, base na Marami lang. pa rin to na. Oh, marami pa rin. Copy. Marereso ka dyan? Wait lang ha. Ready. Yata kaya. Yeah, wait lang. Sige lang, pre. Maliligaran naman ta. Nareso ako, nareso. Tara, pink tayo. Pa-worker ulit ha. Bukas sa right ha. Okay, bukas sa right ha. Linis to hanggang Epen. Dali, linis hanggang Epen to, boss. Linis hanggang Epen to. Bilis habang wala nagpo-port sa likod ha. Si Maki lang to nasa likod. Diretso lang. Tawid lower hydro, pre. Sige, linis pa roadside to. Road na lang. Yeah, roadside na lang mga boss. Roadside na lang po. Nalipot na yung ibang clash. Wala na titong guild na iba. Ikot tayo. Ready lang pa. Doon yung PR nag-wave galing Epen. Gago, nandun pa rin Pati pala sila lahat. Sige, pre. Regas agad tayo para din natin kasabay yung cartels ha. Ready pa. Tagasaan lang natin pag gantong walang cartels ha. Ready. Ready. Boss, dilaw nga tayo. Dilaw pa worker ngayon ha. Sobrang daming guild dyan, pre. Dire-diretso lang kayo. Ha. Linis lang ha. Nearest target lang ha. Hanggang lower MP ha. Meron pa rampage sa tanawan ha. Diretso. Salpok lang, par. Dire-diretso lang, par. Pag sabay-sabay nyo na, par. Inyo lahat to. Walang babalik, par. Linis to. Wala lang babalik. Legit. Pakuwain, Zin. Wala lang babalik, par. Linis to, pre. Abante pa. Eh, palag pa, pre. Palag pa. Ganun lang, pre. Sa lang diskarte. Copy, pre. Base tayo. Sana kayo President Green. Pero di pa nagpaporta. Copy, pre. Eh, ready lang muna. Pabuo lang. Pati sa, mag-advance lang. Ready. Wait lang basta. Wait lang. Tara, dilaw na ulit tayo pa worker, boss. Dilaw pa worker na ulit. Kalat ha. Left makapala. Yung mga blind spot na naman ha. Yung horn niya. Tapos mo, Evo, gago. Pareso ako. Sige tayo lower MP. Palubak tayo mag-wave pa. Okay, diretso. Palubak magwe-wave, boss. Palubak muna, boss. Palubak muna. Okay, linis lubak. Iikot tayo pati yan. Dali, ikot pati yan. Buka. Lawak dito, lawak sa tiyan, bossing, lawak sa tiyan. Ang dami sa baba. DB side. Gago, atak, DB side pa, pre. DB side pa. Tatawid fence. Tawid fence na limit. Hindi sa likod, delay natin to. Nuhudas tala. Tatapa likod. Tidi lang to. Si Adam. Napigilan tala, napigilan. Hindi pa. Linis to. 914, sarap nun. Diretso lang. Tutok lang ng TN side, pre. TN side lang tututok, par. TN lang ang linis, pre. Pre, hindi nyo mapatay yung TS, pre. Yung archer sa fence, pre. Hindi nyo pinapansin, 90D. Eh, diretso. Boy pa sila wakay, pre. Kaya pa dyan, Max. Ready. Okay na ako. Base tayo. Turok ng dugo. Ang crazy puto. Ganun lang, pre. Diretso hanggang makakuha tayong pwesto. Hindi nga tinatamaan. Hindi tinatamaan nga ni. Ano yung character niya? Edit nga ni daw. Kung ngayon. Ano ka naman di ka mga ganun. Wait lang. Wait lang, boss. Pink tayo lahat lubak. Pink palubak lahat. Iikot lang patiin ha. Magbabypass na, iikot lang patiin ha. Clashing dito ha. Lawak sa left ha. Lawakan nyo left ha. Wag lang right ha. Lawak sa left hanggang fence makapal ha. Fence side makapal. Fence side. Fence ang linis. Tawid tayo ng fence. Fence mag-RG. Sa fence mag-RG. Salpok sa pier. Gago, hatak PR, pre. Hatak yung PR. Road. May na-bypass kayo yung pack, pre. Okay, linis. Tawid na fence, pre. May disaster likod. Tapa likod setter. Advance tayo likod. Gago, hatak na ano. Nung expar. Balik na TN. Dali, clashing na TN. Tapa lang ulit. Sorry, tapa lang. Pagka-clashing sila. Okay, tapal pa tayo, par. Okay, tapal pa. Linis pa. Pwede pa, pre, ha. Okay, diskarte pa, Mike. Tapa TN. Tuto ka. Sabi pa. Cartels galing DB. Kaya galing DB. Base tayo. Kaya base tayo, Bitoresa. Pag naipit na tayo. Base na lang. Okay, ready lang muna, par. Okay, ready pa. Tayo lang saglit. Basta pag goods na. 7 seconds up. Copy, Mike. Wait lang po, antahan lang saglit na. Ready. Wait lang. Okay na. Wait lang ba? Tara, pink tayo palubak, boss. Pink palubak lahat ha. Diretso. Okay, linis to. Baba tayo ng taxi grass, pre. Sa taxi grass muna pa billboard muna tayo. Tapos ikot tayo, taxi meron. Mismong taxi, boss. Mismong taxi. Sige, diretso lang tayo. Mismong taxi. Tama na, may TV pa rin, tol. Diskarte. Kasama, tol.
Wala, di ba lumiko na pa? TN, pre. Kaya nalumigo na agad yung TN. Pati pre. na. Sabi nila dito, kumpulan sila ba? Tapos wala kayo Oo, na pre. long coat. Abay yan. Pwede lang sabay. Ano ba yan, Pong? Wala nyo, tol. Okay, Okay na, nasa unahan, tol. Ready lang, wait lang. Pabo. Okay, ready. Pula tayo, boss. Pula tayo. Baba tayo, bridge, ah. Right side tayo lahat bababa. Kanan na. Lalawakan sa taxi grass, ah. Okay, kalat lang. Pa-billboard sila, boss. Pa-billboard ang wave. Pa-billboard, ah. Kalat lang, ah. Yung mga paisa-isa. Pasuyo na ako. Yung paisa-isa, pasuyo na ako, ah. Pasuyo na ako. Kalat lang. Ang daming paisa-isang kartel sa. Dikit na. Angatay pa, TN. Disaster lang to. TN grass tayo mag-wave, boss. TN grass. THC, balik tayo billboard. Balik billboard, pre. Atrasonte, meron pa rin daw. Diskarte lang mga hitter, tol. Diskarte lang hitter. Ubos pa to, linis pa, billboard pa. Manihis pa. Billboard pa, manihis mga bossing, billboard pa, manihis, ah. Laban pa buhay, tol. Palag pa po. Okay, palaga. Laban lang to. Miss yung Labis hatak. lang po. Get ready, ang tayo. Okay, wait lang po, ah. Ready. Mga hitter, boss. Wait lang, ah. Ready. Sige, tahan lang. Dilaw tayo, boss. Dilaw. Para lower MP. Okay, kalat lang, ah. Gamit left, boss. Gamit left. Tara, lubak. Food trip to, ah. Di kita na. Sige, walang mangkakat sa inyo. Diretso na. Yung kosa nga sa likod. Sige, linis na to. Sagad tayo lubak, bossing. Sabay nyo pa yung kaharap, ha. Kaya naawat yan, pre. Kaya reson tayo. Baba tayo ng billboard grass. Billboard Hanggang grass dulo, po. Billboard Dulo. grass. Dulo daw. THC lang to, tumbayan. pre. Pre, pali nga kayo pa taxi grass, pre. Pa-taxi Lubak grass, ka, lubak. bukaan natin. Kaya diretso lang. Harap lang muna tayo. Hashira muna. Linis agad to. Delay natin likod, manihis. Astig Manihis. na dito ng astig. Delay natin yung manay sa likod, ha. Laban pa buhay, ha. Diskarte pa. Abutan, naka-dex na rin pala yung Kepias, pre. Palag pa. Yeah, diskarte lang, Mike, dyan sa billboard, tal. Marami pa sa likod ng billboard mo, ha. Yeah, diskarte pa, tal. Puto, nag-iinigot lang si Mike doon, puta. Ready lang, ha. Wait lang, ha. Ready. Yan tayo lang saglit. Yeah, wait pa. Wait lang, Ang guys na dito, tsaka Rampex. Elpida nandito na. Copy, antayin lang. Easy, nandito na. Ready. Copy. Kaya pabulan tayo, bossing, ha. Wait lang po. 6 seconds. Copy. Boss, pula na tayo. Pula na. Baba tayo. Pa right side tayo, papasok tayo sa mismong loob ng taxi, bossing, ha. Loob ng taxi mismo, ha. Cut na to. Mismong taxi loob tayo, mismo, boss. Napakadami pa dito sa entrance. Sakabit kami dead end. Diretso. Dead end daw po, dead end. Dito tayo sa may kulungan right. Kulungan hard right, pre. Loob lang tayo, wala munang lalabas, bossing, ha. Kalma Ako na yung labas. Wala lalabas, ha. Kalma. Ready. 3, 2, 1, tara, labas tayo left side, pre. Linisin natin to sa may toll gate entrance, pre. Left side, labas na, boss. Toll gate left, pre. Toll gate left pa, pre. Low-key, galing left, low-key. Galing left yung low-key, mga boss. Left side nyo. Labas na kayo kulungan side, par. Labas na kulungan side, pre. Nasa left nyo low-key, par. Labas na left. Linis pa. Pareso kami. Kaya pa dyan, pre. Hindi kami nareso at diskarte niya. Patuloy nga ka dyan, pre. Boss, Wala na ka dyan, ha. Boss, Okay, diskarte May pa niya kami dyan, dito, pre. siya. Diskarte niya na, pre. Wala, hindi ako na-arrest. Wala na, basag na ka na. Copy, dagdag. Tel sa dito, ah. Tactic. Kaya diskarte pa, Waki. Saan side dyan? Makaka-recover pa Doon pa dyan. rin. Wait lang. Ready. Live ako, par. Pakamatay ko lang. Sige, kapatay Kamatay ko lang din. Okay, pwede kami umabot basta sakaling nauna si Waki. Sige lang. Kamatay. Copy. Antayin lang natin. Patay lang din yun. Base tayo. Walang parties yan. Na-DC ba si Kiat? Pwede lang, wait lang. Andito. Copy. Sabi. Wait lang. Ready lang, wait lang. Antayin lang saglit. Pabulan muna. Pates, isa. Boss, pink na tayo. Okay. Pati handaan. Pink pati handaan, ha. Buhay. Pati yan, ha. Pag-grass, ha. Pa-left grass tayo. Taxi grass, ha. Ang dami sa ilalim, boss. Ha. Nearest target lang, ha. Papasok ulit ng loob, ha. Para iwas likod lang, ha. Pasok loob ng taxi, bossing. Loob, dulo. Kanan. Wala, Loob. Andiyan na Cortez. Palag pa boy. Bilis ng Cortez to. Galing bridge. Okay, base lang muna para ready lang. Sa pa boy.
Okay, wait lang. Gerikas pa, Porikas pa. Wait lang ha, halos sabay-sabay naman namatay. Pula tayo. Pula. Baba tayo. Pa-right side tayo. Par, kunin agad natin yung love tax. Ito muna, cut na to. Left side makapala, TN nga tayo. TN. Clean up TN muna tayo. May galing pen side pa yata ah. Palinis. Pre, dami pa. Bridge, galing bridge. Gago na. Likod. Gago, tatak namin. Katutok par pala yun. Sige, nakahanap pa ta. Lalapit. Discarte na lang. Discarte po. Bus pa kay PS Pre. Discarte pa kaya, Mike. Kaya pa din ah. Palag pa. Timing noon yun. Base tayo. Pasabay na naman ating cartels. Nagre-respond sila. Sige, putol sila dito. Wait lang. Get ready po. Abo, wait lang. Get ready lang muna. Tayo lang. Wait lang pa. Ready. Dilaw tayo, buwelo tayo para din natin makasabay sa portalan. Tara, wave tayo pa lower Empia. Buwelo lang. Okay, diretso, respre. Batiin to. Diretso na. Diretso, linis din tayo. Wag niyo pa, inon, tulog mag-port. Diretso. Okay, linis lang. Gagubos pa, pre. Palag pa. Tugol nila magputa. Hindi na pala magre-re. Bis lang muna ah. At pala lubak side. Okay, ready lang. Naka-recover pa cartels dito. Lilinis tayo pa worker dito. Wait lang ah. Ready pa. Sige, halos sabay-sabay naman tayo. Ready. Pabuo. Okay, wait lang. Pati sa Tisa, thank you. Tara, dilaw tayo manggaling, bossing. Dilaw. Pa-worker ah. Kalat dito, may clash yan dyan ah. Kalat lang, boss. Kalat lang. Tara, tawid natin. Ngayon na. Kuha right agad, pre. Luwagan nyo sa right. Nasa fence cartels ha. Nasa fence yung cartels ha. Linis lang, tol. Par, wala mag-hesitate. Di tayo makakadami yan. Huwag kayo mag-hesitate. Diretso nyo lang, par. Huwag kayo mag-hesitate. Kaya linis pa, pre. Linis pa. Huwag kayo magdulong isip ko. Itabol lahat na nasa TN, par. Diskarte na lang kayo ng tututukan. Base lang ah. Nasa TN na naman yung class. Dito na naman tumamlay ah. Ready. Ito kami sa Tanawan. Tanawan side. Sige, ready. Nakakapitas pa kayo dyan. Wait lang ah. Wait lang. Ready. Tara, pink nga tayo. Dito pa pala sila. Pink, tawid na tayo. Tawid na tayo, TN, bossing. Tawid na. Galing ng left side niya. Left side nyo. Pa-tower you wave, boss. Grass makapala. Dami sa grass, boss. Dali. Clashing dito, grass mismo. DB side, ano? Kain. Grass TN muna, bossing. Grass TN muna. Gaya linis lang po, grass TN. Gaya linis pa, Porgo. Gaya linis pa, Mike Spread. Gaya linis pa. Gaya palag pa. Abase tayo. Bitaw resa para din natin makasabay yung cartel sa puta. Upos na rin. Okay, wait lang po, tayo lang saglit. Diskarte tayo dito, ready. Okay, wait lang ha. Nandito ka na, Mike. Wait lang ha, ready. Okay na. Wait. Pink tayo, boss. Pasok tayo, Pink, pasok mid ha. Pa left side tayo. Lalabas tayo DB butas ha. Kukunin pen sa walang tatawid ng TN to ha. Diretso. Ito yung Omki ha. Reported ha. Tapa lahat, linis dito. Linis ha, walang tatawid TN ha. Possible mag-port yan yung cartel sa lower MP. Tapal. Road. Linis road, pre. Hashi pa. Abante pa hashi. Pre, yung Charlotte ha. Katabi mo, Mike, sa likod mo pa, meron na. Diskarte lang. Gogo, sarap ng dakutan doon sa road, par. Base lang. Naawat din kami ng isang swordsman doon sa open. Base lang ah. Okay, wait lang pa. Ready. Saan galing yung cartels? Usag na sila. Fence pa rin, clashing. Copy. Tara, pink tayo manggaling ha. Pink lang muna. Pasok mid ha. Doon lang ulit sa dinaanan kanina, pre ha. Kuha pwesto. Labas agad dito. Sige, tol. Cut. Pre, labasin na natin, pre. Napakasaglit lang na ito. Labas na. Next day pa, Galing pa ng SG slide. Likod natin, SG slide, bossing. SG slide kung tutok. Angat kayo slide. PR galing mo. PR palit.
PR galing OB mga bossing. PR pa galing OB ah. PR bumalik galing OB. tingin pa yun. Palag pa. Dito rin sila. Ang ina. Bulan, no? Dami yata. Bulan, gag. Gago. May mga scouter. Alam na alam mo agad yung clashing area ng mga tukol eh. Wait lang. Par. Pabuo lang, pabuo. Pula tayo, pula. Pa SG slide tayo boss, sa kanan yun ah. Dito, SG slide tayo. Okay, bababa dito, bababa pa pen, sakat na to. Tulak na, lawak sa right ha. Hanggang fence to, lubog fence to. Galing mid nga muna, balik. Gago, napigilan ni Nonim pre. Balik likod, tapal lang. Tara, wave na natin Loki pre, hatak na namin loob pre. Wave na Loki, hatak na yung loob pre. Tidi pa. Next time. Ang kulit ng horn nyo pre, lokal. Ayun pala, main wave nila gago. Base nga yun. Tayan lang. Marnia. Base lang muna. Okay, ready. Tigil yung buong MH gago. Go. Wait lang. Ready. Okay na sa inyo, Wax. Okay na. Next. Wait lang. Tara, puti tayo pa, OB. Puti pa, OB, boss, ha. Puti pa, OB. Sasagad lang ng OB, ha. Susunod yung rampage, ha. Stop lang, OB, ha. 3 bilog lang, boss, ha. Wala mag-advance, ha. Ready lang. Alalay nga, likod, Sid, pre. Thank you. Okay, likod, Ready, tayo. nasa mid, Loki. Okay, likod. Tara, pasok tayo pa, DB. Okay, Tapa lang, atras, OB. Tapal road lang, pre. Tapal road lang. Sige, hatak to, pre. Tapal road lang, ha. OB side lang, ha. Walang tataas, ha. Diskarte tayo dito. Si Rob, diskarte tapal lang, par. Gagulin to, pre. Tapal to. Daming paid time, pre. Tong, nakita mo, yun ang daming paid time na sumusugid sa kanila, gago. Diskarte pa, Ubus. Glenn. Pusok ng delikado par. Nag-cutex. Ubus. To, ino mo, pinagtatampol. Body. Joke lang. Body. Tinusok sa gitna, hindi sila makagalaw eh. Base lang muna. Ilang seconds pa. Ready wait lang. Puti tayo, puti pa, Obi. Ah. Tawid may TD. 3 bilog lang tayo. Paalalay lang ang portala na yung only shit, ha. Makakat kayo na rampe. Ready. Likod. Tara, wave natin, pre. Diyan na to, pre. Palinis na ako likod, tol. Bilis, linis na. Meron pa astiga, galing grass pa. Tapalan lang, pre. May natawid na astiga. Dali, tawid na kayo. Meron ng kartel sa likod, pre. Advance na ng NN na. Dali, malilikuran tayo. NN na. Hawak pa namin grass side, oh. NN na. Par NN na, bilis. CD next Bilis, yan. CD na lang, pre. Kesa malikuran tayo ng kartels, pre. Linis na lang tayo, front. Linis front na lang. Sige, diskarte pa ba kaya? Hanggang NN pa, pre. Ako, pumasok Hanggang NN grass pa. Kaya linis lang po. O, base lang tayo. Ready. Mabulang. Aray ko. Okay, wait lang. Diskarte indikitan to, pre, ha. Rekas agad, ha. Dalawa naman dags natin, ha. Tara, puti. Lubog ng bus. Lubog ng bus, ha. Dikitan to, ha. Inbulan to. Kahit cartel siyempre, puro dex tayo, pre. Linis to. Gitnaan nyo lang, par. Linis to, legit, pre. Gitnaan nyo lang. OTD, pabalik naman ng NN, par. Pabalik naman ng NN ng diskarte. Pabalik naman ng NN. Sige, linis. Yung KPS kumato, yung paldogs. Palag. Unli anti-skill po, tangina. Tagal kong buhay, hindi ako makaskill. Wait tayo, wait lang. Dikitan lang natin kahit cartels, pra. Puta, pag na-cluster yun, tulog lahat yan. Ready. Wait lang, ha. Pabuo. Pink tayo, boss. Pink pa na. Pink lang. Dikit sa rampage, ha. Dikitan, boss. Dikitan, pre. Patiin nga muna, prayo. TN prayo muna. May galing pa ng Tanawan TH pa, pre. Ano lang to, Hashira. Gagawa ko na lahat, pre. Hashira lang to. Tanawan TH pa, pre. Abante kayo, Tanawan TH, pre. Palinis na ako pa recover. Resan tayo, pare. So, kami, boss. O, dito lang tayo, TN lang. Magpapa-pens tayo, pre. Baka maporta lang tayo dyan, pre. Yung pa-pens tayo, pre. Pens RG, iwan na lang po FS. Ready lang, stop muna dito. Pabuo lang ng pens. Wait lang, kalma konti, pre. Wala pa iba. Ready. Tara, wave na tayo pa, OB. Gisel pa, rekas nga ako.
Yeah, ramp na lang. Thank you. Tara, diretso Crushing yan ito ha. Lubog ng bus ha. Lubog ng bus setter ha. Lubog Eva, lubog na Eva, lubog na Eva. Wag na po mag-hesitate. Lubog na yung Eva. Mauna Eva pagka choke point pre. Lubog na grass. Dami grass ha. Hawak ko grass side ha. Grass side na ako. Grass loob na ako par. Abante na po. Nasa grass loob na. Sige, grass loob na. Palag pa boy tol. Palag pa. Sige, palag pa boss ha. Laban na lang boy ha. Sige, palag pa. Sige, diskarte pa. Saan side yan, Wax? Sige, ready lang. Patay na. TD na to, papatay. TD na to nasa bus Copy. Base lang po ah. Pa-DB. Capital. Base lang muna. Hindi na lang yun. Hindi, bumalik. Pa-NN. Bumalik. Ay, Ay, Rex. nag-wave yung cartels. Snap. Ata. Hindi ko alam siya. Ready ah. Sige, pabuo lang ah. Ilan seconds pa Wax? Boy na. Dilaw tayo. Dilaw. Tara, chase tayo. Pa dyan. Balik likod muna. THC tayo. Balik likod. Saglit lang to. THC tayo, bossing. THC tayo. Likod tayo. THC. THC muna. Likod ha. THC muna. Linis na agad to, pre. Pabalik lang ng lower hydra. O, recover. Pasok kayo mid. Dali. May rampage, pre. Pasok mid. Nandyan yung commander ng rampage, pre. Pasok mid, boss. Dito mag-RG. Loob. Kaya Oh, pa namin ready. Ready lang ha. Ready. Rampage. Tara, angat tayo tanawan teach, pre. Tanawan teach tayo. Pink yung nasa base. Tapos wave tayo ng worker. Wave tayo ng worker. Pink yung nasa base. Pa-worker tayo. Bossing pa-worker. Labas lahat ng worker. Meron pa bandang lubaka. Linis na to. Par. Balagbag na, pre. Linis na. Kaya linis pa. Oo, tumigil. Delay, no, pre? Delay sa Tumigil na ako. pasok ng skill. Kami, hindi na. Oo, napitik. Naka-exit lag ako. Tumigil na ako, par. Okay, Ay, wow. hindi naman. Na-DC ako. Sige lang. Regan lang kayo. Nakapasok ko. Sige, sa Tuloy lang natin. Kakalagin mo lang ulit, Wax. Oh, pre. Wait lang. Sige, parte ka muna. Wait lang. Wait lang, na-DC lang din yung TS namin. Ready lang po. Okay na. Tara, ping tayo, pre. Gelag din yung mga pa-epen. Buka, di kita na. Gamit right ha. Wag lang basta road ha. Okay, diretso na tayo. Epen. Cut na to. Okay, cut na to. Lubog na right grass, pre. Lubog ng right grass, pre. Palinis ako. Okay, sabay niyo okay lang yan, boss. Mag-hesi pa. Diretso. Hawak na rin dito. Angat tayo upper hydro ngayon. Nabilis. Angat upper hydro, par. Bilis, nandiyan na TD. Angat upper hydro yung mga kaangat. Puta, meron lokal dito sa taas, buddy. O tara, baba na tayo. May nasa upper hydro. Linisin na lang natin to. Atin pa to, gago. Linis na ilalim, pre. Inyo pa to, legit. Get diskarte, Mike. Ubos lang to left. Okay, ubusin mo na, Mike. Okay, linis pa. Angat! Balag pa. Laban pa, boy. Mga bossing, ah. Balag pa po. Okay, diskarte pa. Napagkata ko pa ni Nonoy mo. Base lang. Ready. Nagkata yung may mga tinamaan. Nag-600 ping Ay, yung nasa- kanina eh. Nasan? Eto, wait lang, Tisa. Okay, ready lang. Ah. Adorable. Wait lang po. Boss, puti pa mid tayo. Puti pa mid lahat. Tapos kaliwa tayo. Pa hydro, boss. Pareso ko, thank you. Pa hydro. Lalabas tayo ng EP na. Labas lahat, pre. Yung Eve, binaypas niyo yung Eve. Tara, kanan. Disaster muna. Disaster muna, pre. Kanan muna, disaster. Boss, labas tayo sa choke point, pre. Tagal nyo dyan, legit. Palinis na ako. O, likod nyo pa, galing mid. Pinanggalingan naman. Pwede pa sa tapan to, pre. Okay, naunahan pa yung game. Gusto mo ako, gago tulala, par. Linis to. Linis, par. Linis po. Okay, linis pa, mga bossing, ha. Base tayo. Tong, ino mo, tapol, gago. Ang dami pants ta ng gunner decks, gago. Lala. Base tayo. Base lang muna, ah. Dalawa lang, boss. Isa lang pala. Dalawa, par. Minus MPSP yung isa. Cluster yung isa, di ba? Stan. Ready. Wait lang, boss, Yung pa. EMP, Delay lang konti, ah. MPSP. Wait lang, ah. Boss, tara, pink na tayo. Pa-worker, ah. Nakatalikod to buha. Diretso lang, ah. Linis na to, mga bossing, ah. Bilis. Linis, sagasa tayo hanggang Epen, par. Hanggang Epen.
Tawid na lower hydro, bossing. Tawid na lower hydro. Sige, naawat namin 30. Pajen kayo, pre. Inabot lang namin yung 30. Pajen tayo. Pajen. Boss, pajen. Nandito cartels, pre. Pajen. Gen side pa po. Palag pa, vital. Palag pa. Base lang, ready. Burats on top. Base tayo. Tatlong. Gago, 4 na burat. Gago, utin sa titiis ah. Burats on top, pumag. Ready. Wait lang para. Antayan lang saglit. Ready. Pates nga, katisa. Wait lang. Puti tayo, puti. Tara, wave tayo dyan. Balik ng bus. Kinig, balik ng bus. Laban sa bus. Bus lang muna, parlinisin nyo muna, bus. Meron pa na bypass ha. Tara, balik na tayo. Tapalan tayo, bus lang tayo. Chuchok lang natin ha. Tapal road. Gago, linis to, pre. Abante, pre, yung homies ha, nakatawid ha. Tutok pa road. Linis pa Ay, road. it gather, walang pumapatay na ano. Linis pa road. Yung mga Evo, dami nilang Evo, pre. Lala. Sobrang hit. Wala tayo, walang pumapatay na Eva. Yeah, base lang muna, basta ito. Depending for each pre. Ready. Yeah, ready lang, boss. Wait. Nag-unli, pre. Copy. Pabuo lang Wait lang manipis pa. Wait. Tara, green tayo. Green. Baba tayo road. C4 road. Rob, huli ka. Putangina mo, linis. Baba na, kaliwat kanan na, baba, boss. Kaliwat kanan na, pre. Puro dex kayo, pre. Pre, yung Volkswagen ha. Yung Volkswagen ha. Pre, yung paisa-isa pa. Ang dami yung bypass, uy. Yung Archer. Palinis ako. Palitang ano yung Archer. Discarte pa, Mike, ha. Okay, bus pa sa'yo, par. Palag pa. Gago, dadakot ka. Base tayo. Tang ina, nakagasli yung isang meter. Animal. Base tayo. Wait lang ha. Okay, ready lang. Belo tayo. Wait lang ha. Last seconds, Mike. Wait lang ha. Wait lang. 3 seconds, ups. Copy. Wait lang iba. Copy. Okay na. Dilaw tayo. Dilaw pa dyan. Yeah, dilaw pa dyan ha. Buka. Nakatalikod ka, pre ha. Putang ina mo, pre. Palinis. Pre, yung FS sa likod, oh. Nice one. Nearest target lang yung mga, natin, gunner pre. Hindi makakatawid to, pre. Kahit delay lang natin, pre. Si Maki, yung udas. Okay, linis. Harap lang. Dami na bypass, ha. Pre, nag-aanli yung iba. Linis. Babalik tayo dyan, ha. Babalik tayo lower rider, boss. Balik lower rider. Yeah, diretso ka nga ng worker tax. Diretso. Stop nga muna, lower hydro tayo. Hayaan ko lang si Tax. Ready. Likod. Jen. Okay, gago, nakatigil pa. Gago, hatak pa right side, pre. Balik likod, dal. Okay, balik par. Kaya pa to, balik. Labang mabuhit. Abis tayo. Sapay. Tayo lang sabay. Cartels na naman. Basic. Kaya pabuo lang ba sa? Yeah, ready. Wait lang pa. Pabuo. Heater. Ilang seconds, Gaston? Copy, pre. Puti tayo. Puti. Pa dyan. Wala mag-hesi. Ito, kapal na takot ko. Palinis. Linis. Dikitan pa, pre. Putang ina mo. Max kumain. Gago. Race tayo. Ready. Siya pa. Wait lang para. Tigas talaga ng mga animal. Race lang muna. Wait lang ha. Okay, ready lang. Pabuo. Okay, wait lang. Wait. Pink tayo. Pink. Pamid tayo, boss ha. Pamid. Tapos right side tayo. Hydrobutas manggaling ha. Boss ha. Tara, wave tayo pa worker. Ngayon na. Lubog ng left, boss. Lubog ng left, pre. Lubog ng left. Dito na cartel sa diskarte tayo, par. Gago, diskarte pa, pre. Pre, will FS na lawad na tayo mag-build mga bows.
Huwag na tayo mag-heal, huwag na tayo mag-heal. Build na lang, build na lang. Ace lang po. Ready, ready, ready. Pabuo. Gantahan lang wait lang. Rekas pa po. Wait. Tara, dilaw na pa dyan, boss. Nakatalikod to buo Okay, diretso lang. Chavez nice. Diretso. Linis to hanggang NN par. Hanggang NN, pre. Pabalik tayo likod Balik. Pamid tayo. Sorry, pamid. Tanawanok na lang. Pamid tayo. Cartres, nasa likod yun na. Bilisan nyo. Okay, baba. Tatapahan ng likod. Ready likod. Umalik. Hashira lang to. Hashira lang yung likod natin, boss. Hashira lang. Alinis. Angat tanawan na. Ready. Tara, palabas na tayo. Generator 4 seconds, mga boss. Nice G. Maya ulit. Nice, G. Maya ulit. Ratan, body. Digis, pre. Maya ulit. Maya.